Masih di Habar Prima, Barisan Sukarela Kebakaran 654 Banjarmasin nang beberapa waktu lalu telah melakukan penggalangan dana wan pakaian untuk korban gempa Lombok, Nusa Tenggara Barat, akan menyalurkan langsung ke Lombok. Keberangkatan pengurus Balakar 654 nang merupakan gabungan BPK atau PMK se-Banjarmasin sebanyak 14 urang, membawa logistik sekitar 1 ton wan duit tunai nang nantinya akan dikondisikan sesuai dengan peruntukannya. Barisan Sukarela Kebakaran Balakar 654 Banjarmasin nang beberapa waktu lalu telah melakukan penggalangan dana wan pakaian untuk korban gempa Lombok, Nusa Tenggara Barat akan menyalurkan langsung ke Lombok. Ketua Umum Balakar 654 Banjarmasin M. Paisal Haryadi wayah ditakuni kamarian Jumat 24 Agustus 2018 memadahkan, keberangkatan pengurus Balakar 654 nang merupakan gabungan BPK PMK se-Banjarmasin sebanyak 14 urang membawa logistik sekitar 1 ton wan duit tunai nang nantinya akan dikondisikan sesuai dengan peruntukannya. Menurut Ketua Komisi 4 DPD Banjarmasin ini, duit tunai, selimut, terpal, wan pakaian nantinya akan dibagikan di beberapa titik nang telah dikoordinasikan dengan Damkar Lombok. M. Paisal Haryadi pun mengucapkan terima kasihnya kepada warga wan tokoh-tokoh masyarakat nang telah membantu serta memfasilitasi kegiatan kemanusiaan ini, jua meminta doa kepada warga Banjarmasin guna kelancaran penyaluran bantuan hingga nanti kembali ke Banjarmasin. Jadi, alhamdulillah, kita hari ini rombongan Balakar 654 telah tiba di Kota Lombok, Lombok Barat, untuk menyalurkan bantuan dari masyarakat Kota Banjarmasin yang telah kita himpun beberapa hari ini. Dan esok tadi kita juga membawa berbagai logistik, kurang lebih 1 ton. Besok nanti ada lagi yang kita ambil di kargo, kemudian besok insya Allah kita akan menyerahkan langsung kepada masyarakat Lombok yang memerlukan. Jadi hari ini alhamdulillah kita membawa selimut, kemudian terpal, kemudian besok juga ada pakaian layak pakai, dan beberapa bahan pokok besok akan kita coba salurkan ke masyarakat Lombok. Balakar insya Allah akan berada di Lombok ini selama 3 hari lah, 3 hari, 3 hari. Besok nanti kami akan all out penuh di hari kedua ini, dan mudah-mudahan di hari ketiga kita bisa kembali ke Banjarmasin. Gempa bumi berkekuatan 7 skala Richter nang mengguncang kawasan Lombok Utara, Nusa Tenggara Barat, malam Senin 5 Agustus 2018 sekitar pukul 18.46 Waktu Indonesia Bagian Barat, menimbulkan puluhan urang meninggal wan ratusan lainnya mengalami luka. Sementara itu, rentetan gempa hingga wahini masih terjadi di Lombok, Nusa Tenggara Barat.